الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وصحابتنا وبمحمد النبي صلى الله عليه وسلم والأولين، وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم والآخرين. وقال تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. Puang malebbikeng, silessureng malebbikeng, sidang jamaah yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati Allah. Lebih riolo de'na upammulai, saya mengucapkan salam hormat yang kami hormati dan kami muliakan, alena selaku imam musala kita, imam rawatib, Al Ustaz Bapak Bustamin, S.Pd., M.Pd., yang alhamdulillah telah memberikan amanah untuk menyampaikan hikmah Isra wal Mi'raj Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sama-sama kita muliakan pengurus Mall BTC Bone bersama dengan jajaran dan juga selaku panitia pelaksana. Kita berterima kasih karena terlaksananya kegiatan ini. Tentu kita sebagai tamu, tentu kita sebagai pendatang, tentu sangat luar biasa, walaupun sederhana, tetapi saya merasakan luar biasa kebersamaan kita. Suatu hal yang ingin kita lakukan, Rasulullah orangnya sederhana. Nabitta tidak menyukai orang yang terlalu mewah dan bermegah-megahan. Kalau saya pribadi, moni sederhana makkui musallata, tapi ketika kita semangat untuk memperingati hari besar Islam, itulah istimewa di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Percuma mungkin tempatnya megah, tempatnya mewah, namun ilmu yang kita dapatkan tentu sia-sia. Walaupun mungkin sederhana, tempatnya tidak luas, tapi ilmunya yang begitu luar biasa. Mungkin sering kita datang ke pesta pernikahan di gedung begitu mewah, tapi ternyata di dalamnya matebbekengi acara-acara yang tidak ada manfaatnya, hura-hura di dalamnya, banyak kegiatan yang melanggar syariat agama. Ternyata itu tidak ada gunanya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka bersyukur kepada Allah atas nikmat yang dititipkan kita, sehingga pada engka siki male wettutta cinampe, isalai jama-jamatta, isalai balu-balutta, isalai tokota, degaga akkatta, nasaba iyaro dijamai degaga papole dalle, degaga papole barakka narekko tennia Puang Allah Ta'ala. Maka orang yang datang di tempat ini, salah satu bentuk dan implementasi bentuk syukur, sarekko ammengngi ipannennungeng, nasaba mappahangki makkeda, degaga mabbere pappedalle narekko tennia pole ri Puang Allah Ta'ala. Oleh karenanya, nigi-nigi mattunru-tunru, bahkan menolong agama Allah, yakin dan percaya, pasti engka toki natolongi Puang Allah Ta'ala. Maka termasuk hari ini, peringatan Isra Mi'raj itu, utanai denre Pak Ustaz, makkedaka, sisala memang tu ko to mammeraje sibawa mammauli. Itu pasti berbeda. Saya, alhamdulillah, Puang, sudah beberapa masjid, baik masjid, musalla, rumah, di lapangan, pasti beda Maulid dengan Isra wal Mi'raj. Saya bertanya kepada jamaah, kira-kira iyaro aga passabarenna na mega to mammaulid dibanding mammiraje? Ha. De'ga tellona. Cocok mato. Ada juga mengatakan, "De'gaga pancinna, Ustaz." Cocok mato, de' nasalah. Tapi pernah di Kabupaten Wajo mengadakan Isra Mi'raj, bawa juga seperti apa yang dibawa ketika Maulid. Tapi isinya berbeda. Iyakko Maulid, telur, sokko, dan sebagainya. Iya tosi wettu ero Miraje, terigu, golla kessi, susu, DHT, minyak, sembako yang dibawa. Tapi ternyata yang hadir memang tidak banyak. Makurang memang tu tau. Jadi saya terbantahkan ya. Jadi utanai si gurutta, makkedaka kira-kira Puang aga passabarenna. Na makkedaki pada-pada moi hari besar Islam. Ternyata narekko lo dibukka sejarah, wettunna rijajiang Nabitta atau kita kenal dengan Maulidun Nabi, wettu jajinna Nabitta, megai mamettoi tau mario marennu ri wettu jajinna Nabitta. Bahkan sebelum lahir pun banyak orang menunggu. Karena de'pa najaji Nabitta, engka mena tanda-tanda. Bahkan namanya jelas. Maka sininna wettu ero, makkeda iyanengnge Nabi mappassalama sebagai Nabi paccappureng, maka banyak orang gembira karena kelahirannya. Namo Abu Lahab mateppe to, namo Abu Lahab marennu to. Tetapi narekko peringatan Isra wal Mi'raj, wettunna Nabitta mannawa-nawa makkeda, "Magiro caraku palettukengngi sahabakku sininna rupa tauwe makkeda poleka mammiraje." Dipaddeppungengngi tauwe, Pak, mabbage tellu. Engka mateppe, engka sitengnga-tengnga, engka metto de' mateppe. Kenapa tidak percaya? Memang betul. De' nulle tama ri akkalengnge. Iyakko perjalanan Nabitta, Pak, lo napikkiriki akkaleng. Mustahil perjalanan Rasulullah dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa ditempuh dengan sepertiga malam, tidak masuk akal iyakko akkaleng lo terimai. Aga pada terimai, Bu? Teppe. Iyanatu, Pak, dipaddiori teppe e. Makanya, iya ko de' mammauliki na makurang tau, pantas makurang metto to mateppe wettu ero. Tapi ternyata lettu makkokkoe makurang mopa. Ah, insyaallah. Iyana miraje memang biasaki siladdeki sappai, diumumkan, diumumkan, dan itulah yang terjadi. Intinya, kegiatan ini tidak ada unsur paksaan. Kegiatan Isra wal Mi'raj pada dasarnya adalah untuk bagaimana menanamkan kepribadian untuk beribadah yang baik. Ibadah sebenarnya, Pak, persoalan sebentar. Sempajang ise'na miraje, sempajangnge matanre 10 menit. Tapi kenapa mesti diingatkan? Kenapa kita mesti memperingati Isra wal Mi'raj? Nasaba idi rupa tauwe malomoki nakenna lasa atakkalupangeng. Idi rupa tauwe malomoki nakenna lasa ritellae kehilapan dan salah. Itulah tujuanna to mammiraje. Karena ketika berbicara iman, mateppeki miraje'e walaupun tidak masuk akal karena teppe moloi. Ketika Allah menginginkan sesuatu, "Wa idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun." Yako Puang elo jaji. Nabi Isa dega indo'na jaji, Pak, Puang Allah Ta'ala lo. Dega bapakna. Nah. Tapi ku makkedaki jago ero, Pak, dega bapakna, engka pi lebih jago, dega indo ambe'na, jaji Nabi Adam. Jago pi e, Pak, depa ga indo'na, dega amma, dega ambo'na. Kenapa? Karena Allah mau. Maka ko Puang Allah Ta'ala lo cinampe. Apalagi ko persoalan dalle mi, ih, taccila lo. Iya mo ladde lellungi. Di, tapi sappai barakka'na, sarekkuammengngi napabbarakkakengngi Puang Allah Ta'ala. Amo tu, Pak, di, namaega jumlahna, iya ko manyameng-nyameng pappeneddingngi, Pak, itu tasappa. Ada yang bilang, "Ustaz, surga neraka betul?" Maka dekat betul. Tegi, Ustaz, maka engkani ko lino. Maka di mana ke, Ustaz? Asa dia sering munri. Maka dekat ko iya surga neraka sudah ada di dunia. Piko carana, Ustaz? Iya ko to manyameng-nyameng pappeneddingnge, masalah sawawa seddi pappeneddingnge, rukun-rukun suami dan istri, manyameng-nyameng anakta, suruga iya tu. Tapi ko timangkagaki mappangewang nappi ele, Pak, to mappangewang, lisuki na sibongkang, anak dega mattujung, dega lo mangkalinga ada, neraka iya tu. Maka surga dan neraka cerminannya sudah ada di dunia. Iya ko to manyameng-nyameng, engkaki sappa dalle'na Puang Allah Ta'ala, tiba pangobina Puang Allah Ta'ala, sempatkan hadir, berarti itulah kita yang mengatur dunia. Tapi iya ko idi natoro lino, taddampengekka maraja, Pak, de nengka tapaja sibu. Oh? Tapi ko idi matoroi, pasti nikmatnya luar biasa. Maka ceddi batu akkattana Puang Allah Ta'ala, syukuri. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Nigi-nigi to sukkuruki pabberena Puangnge, itambiakki. Tapi nigi-nigi ti makkeda degaga, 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 mapeddi tuttuki, Pak, lino lettu akhir. Pasti selalu sakit. Apalagi kita rata-rata, Pak, luar biasa jama-jamatta. Magi jama-jamatta idi koe, pada-pada jama-jamanna Nabitta, jama-jamanna Nabi tu, Pak, jama-jamatta koe. Paddangkakki Nabitta, pada-pada jamatta, mabbalu waju, mabbalu kain. Itu Nabitta najama. Nabalukangngi baranna Siti Khadijah, gangkana napuile. Jadi itu luar biasa, Pak. Pekerjaan kita ini luar biasa. Magi jama-jaman Nabi. Jadi dua tu jama-jamang kaminang makessing, mabbalu-balu, mattungka-tungka olokolo. Karena itu jama-jaman Nabi, Pak. Tetapi maccapi pakkeguna sarekkuammengngi ipahangngi makkeda sininna yang ke ilolongeng pura napattentu natorokaki Puang Allah Ta'ala. Ko pale cedde diala pangelli, sukkurukini, iya mettoro dalletta. Ibu? Iya ko pale silampa mi tarala, alhamdulillah, siko mettoro dalletta esso. Aja musi maggaramba makkeda, engka situ me pekanakan naik apa de tagalo tarala. Jadi musappa ya. Wih, pura tu labe don nimbe anu koe. Wih, senga ya bahaya. De na wedding. Namo pada-pada balu e pada-pada ipukangke, Pak. Pura natoro Puang Allah Ta'ala. Iyaro tollo kemelli jello na mana Puang. Makanya saya selalu bilang, Pak, namo maddatuki ko tu mabbalu, tete na jello Puang, Pak, ko tu lao. Coba, pada-pada di samping, pada-pada depan, pada-pada belakang, sama-sama barang kita, tegi nasi turis Puang Allah Ta'ala, itu nalokkai. Ini penting, Pak, saya sampaikan. Pak, biasa tu di ko kampung biasa apa? Magiro nappanna cedde. Magi sedina madodo. Ko nappanna madodo berarti pura mega. Tapi jangan lupa mega. Pak, iyaro idi rupa toi, Pak, 10 deceng, ceddi ja, iyatu diangngerang. Bekka 10 ki ditraktir, cica de jobbiki tapi liwa jata iyatu. Ja apa ya, anu pole manre ko bajoi. De nobbiki pada bekka 10 ditraktir ya. Nallupai 10 e, nangngerangi ceddi. Jadi makkeda tu panrita, iya ko sanjunganna rupa toi, Pak, lo musappa, de muli madeceng. Itu? De naweddikki maddennuang ri padatta rupa tau. Pada mato tu, Pak, ko engka to maccueri, makkeda adanna gurutta riolo, iya ko engka aju-kajung malebba daunna magello maccinaung, de na maga maccinaung tapi aja makkaddaung. Di? Accinokki dawanna tapi aja makkaddu batanna. Bettuangenna ada kapang maggelenrong aja macceko leu. Silakan kita puji seseorang, accueki seddi rupa tau, sanjungi seddi rupa tau, acceki ri to makessingnge, tapi dia maladde mareppe ladde. Atina, accino-cino meniki ko pale lo meruttu luppe siko messu. Begini dunia, Pak, maccapi lewa-lewai. Niapo mega makkasola makkue, Pak, iya ko engka tappa napuji, de na ga magello lai. Ini yang sulit, Pak. Ko tappa engka nera sianggota, majamana tawe. Ko siruntu besti na tappa de na ga magello lai. Itu tantangan ini, Pak. Ko tappa sigeluntu mana ko robo, ibu-ibu. Ko tappa de na ga magello majamana sisa. Hakkali tutuki. Ketu pasenna tu panritata. De na marigaga massahaba idi rupa tauwe, tapi aja mutaro malunra assahabakemmu, nasaba ko pole rusae biasa nacupai pariae. Iya ko engka mucecce aja mutalliwa-liwa cecce padammu rupa tau, pa ko pole rusae biasa de gaga paturungi nennia pajampangi iyatu tau pura mucecce. Hati-hati. Imitana magello cilalo, Pak, hati-hati. Maka tidak ada tempat pujian yang terbaik, iya ko Puang Allah Ta'ala badi akkattai. Hidup, Pak, wih, jokkaki, alhamdulillah. Kellona, Pak, ko degaga hal yang kita dendam dalam diri kita. Maka sebelum kembali kepada peristiwa Isra wal Mi'raj, lebih riolo de'napa nayobbi Puang Allah Ta'ala, nobbi Nabitta menre siruntu Puang Allah Ta'ala, yang pada dasarnya yang dipanggil adalah Rasulullah untuk menerima perintah sholat. Sebelum diperintah untuk menerima sholat, terlebih dahulu Rasulullah diuji dengan tiga ujian. Yang pertama diuji karena meninggal istrinya. Jadi itu Nabitta, Pak, depa napura ipamiraja, iu mate jolo binena. Na iyaro binena Nabitta, Pak, istri yang sangat luar biasa, matturu parenta, matturu ri agama, matturu ri lakkai. Ko loki mabbicara umuru, macoa umuru'na Nabitta, tapi masengereng. Jadi ro podaki ibu-ibu idi macoa-coae, Bu. Namo tu macoaki taroki passengereng, tette'ki idi masengereng. Tapi iko tona macoa, iko tona puannanna dega. Weh, malessi toni macai. Dega passengereng. Maka taroki passengereng, tette'ki maringereng. Bahkan Rasulullah mate binena, wenni-wenni lokka siara kubur, bahkan cemburu istrinya yang lain. Karena passengerenna luar biasa. Namo tu biasa-biasa, Pak, ketika mampu memberikan luar biasa, iya tu masengereng. Toh? Yang kedua, tidak lama kemudian meninggal pamannya. Seorang paman makkedaki amure kaminang malebbi na makessing. Kenapa? Dega mulle geru Nabitta ketika pamannya ada di situ. Iyaro riaseng amure pelindung keluarga. Tapi mega to wita amure alena tosi pappille-pille anurena. Mappangewakko pengadilan, mate silessurenna, dena gaga tawana anurena, amure bangsana ya, Pak, tennia amure senna. Amure-mure mi. Nih. Justru amure itu membantu ponakannya. Pak, dena gaga silessurenna. Ini penting kami sampaikan. Karena rata-rata, Pak, orang yang bersengketa, rata-rata orang yang berpengadilan persoalan harta, mega ladde, Pak, dega to lain. Pada rane, pada kunrai, sapu seciceng, amure, anure, manettu, matua. Itu bawa. Dena ketong pangewa sibawa Cina, Pak, di ngurumana. Di, Bu, itu na keda pangewa. Pasti keluargata. Maka taddampengekka maraja, Pak, Bu. Semuanya ini pasti kita akan tinggalkan semua ini. Nabi diuji karena kematian. Karena kematian itu hal mutlak, kullu nafsin sa'iqatul maut. Telle mallo lisuta, mallisuta. Deni gaya. Ih, kasi biasa kasi ko anggotata, wih, kasi deni gaga. Wih, ko de pale mate, wih, moppo ni dena nano kasi pasal. Maka semua itu akan berproses semua. Pasti kita akan tinggi giliran masing-masing kapan kita akan kembali. Maka sebelum itu kembali, pergunakan waktu yang singkat ini senantiasa taruki maega nasaba malampe mopa tu allalengetta. Yang mati bukan yang sakit, yang mati bukan yang macua, tapi yang mati yang mannyawa. Upakkulingi, iya mate tennia macua, iya mate tennia malasae, tapi mate mannyawae. Mannyawa mana maki to? Mate. Kullu nafsin sa'iqatul maut. Bakka mappahera-hera. To? Kepuro lokke matasia, binena masura lasa, lakkaina labe. Makkeda ro to jempuka ko di olorongnge. Nasedia tu nasalala malaika ero, Ustaz. Kada ka mana kalau salala nasapa iro mureku nasa makkunri turungi, masa lakkaina labe, de tu nasala jeppu malaikal maut, maka de nasala jeppu. Idi kapapau. Na kalau ki mappakoro, na iro malaikal maut, Pak, de nakena salala. Pak, tennia malasa mate, tapi manyawai. Maka inilah penting, makana tu, Pak, idi uleng Rajab ye. Maka tu di uleng Sya'ban nanti akan mengoloi, senantiasa kita memohon kepada Allah. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Illu tuttu yero. Pabbarakkakeng ri uleng Rajab, makkotopa di uleng Sya'ban, Puang, mamuare nawerekka umuru malampe na tottama ri uleng Ramalang irapi ilallo topa dillo tuttu. Pak, de tu ga jaminang makkeda engka moki ga mappuasa. Namo pura ko melli pakalu macantik, de topa ga jaminang mupake moga mattarawe. Betul, Bu? Iya, tapi marennu. Bukan saya menakut-nakuti, bettuangenna ada tapassedia aleta. Maka saya selalu bilang, Pak, maka termasuk investasi dunia jangan terlalu banyak. Nasaba mega tu matu tu massesse kale, mappasipulung waramparang lino, pada dasarnya, Pak, tidak dibawa mati. Tapi tidak sibuk mappasipulung waramparang lino untuk dibawa mati kembali kepada Allah. Titipan. Ko tenna idi salai, alena salaiki. Anak titipan, Bu. Istri titipan. Suami titipan. Iyana de namate, Pak, biasa nala tauwe. Ibu, makkeda diala silakkaini anu, Pak, titipan metto. Maro, Makanya Bapak Ibu hadirin subhanahu wa ta'ala, inilah penting bahwa semua dunia ini, Pak, hanyalah titipan. Makanya maccaki mappalisu, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Semuanya dari Allah, akan kembali kepada Allah. Iya ko Puang Allah Ta'ala mobiki lokkaki. Karena terkadang kita dipanggil, wekka lima ki naobbi Puang Allah Ta'ala, maneng ke matane watakkale. Terkadang engka mopa laleng atitta makkeda cinampe pi malampemo. Iya ko de ti sempa makkeda baja pasi. Ih, hati-hati. Wekka lima ki tu naobbi Puang iko. Hayya 'alas shalah. Macam ni pangobbi ni. Guru tiara, pokoknya semua masjid memanggil, Pak. Cinampe pi deh, malampe mo. Padahal kita dipanggil, engka lo nalekki Puang Allah Ta'ala, makko betul Nabitta. Dipanggil menghadap, engka lo nalengi, idi do pigi massempajang, engka lo lekki, alo nalekki, "Hayya 'alal falah." Loki nalek kemenangan. Pak, manyameng tu, Pak, penedding kubur ki massempajang, tapi maringa laleta. Apalagi musallata Babus Salam, magello ladde sa. Pintu asalamakeng. Jadi ko loki salama, loki koe. Ko de melo salama, jam tama koe. Makanya tempat ini pintu selamat atau makkedaki pintu kedamaian. Jadi damai pappinedding ko poleki koe. Nah, itu. Karena nobbiki Puang Allah Ta'ala. Karena jangan sampai nobbiki Puang Allah Ta'ala, de tolokka, giliran idi na matu mobbi Puangnge, napiki massesse kale. Pak, diobbiki digallau. Mega to diobbi, Pak, de nalokka, macai topa. Biasa lokka mangkalingero. Apalagi ko lokka ka botting, tappa tama loroi, tabba pa to macai. Assalatu wassalamu alaik. Mette maneng. Lorosi. Ta? Sementara mabbalusi, "He, loro mani?" De to namali-mali po ima, de namali-mali po ima, idi de to talinga. Loro mani, de sa digaga, lorosi. Manu-manu, assara si. Mangeri, maga memangi. Loki pigau de to lo pigau, ka idi nonroi. Aja mo macai ladde. Eto? Apalagi ko lokka botting na de na pura mappoto, tappa loro mani, peddi patinna. Jarang kita dengarkan makkeda, "Alhamdulillah, puatakku urapi loro." Jarang lo. "Wih, terima kasih banyak, puatakku kasi urapi assara." "Wih, terima kasih, puatakku urapi mangeribi." Matterima kasih ki, patakku irapimu, Pak. Makanya Bapak Ibu hadirin kan dua bai lokkai. Ko de to lokka masiji, lokka ki kuburu e, itu bai lokkai. Ko tania masiji, kuburu. Makanya masjid terdahulu termasuk masjid Longe, semua masjid-masjid kampung itu, Pak, ye nengka masiji mariolo, ye ko engka masiji ko ye pasti engka kuburu cedena. Asana di Madinah itu, Pak, perkuburan Baqi masih tampe masih. Di Masjid Launge, Masjid anu, Mujahidin, sitampe kuburu e. Ha, masjid ko kampokku pasti rata-rata itu masjid riolo, Pak, pasti engka kuburu samping. Kenapa? Mabbettuangi makkeda, iya idi di lino do mettu mai lokkai, ko de lokka masjid, lokka ki kuburu e. Makanya Nabitta dari masjid ke masjid. Maka itu ayat Puang Allah Ta'ala, Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Kalau ki pikiriki, aga sini alo ke di Masjidil Aqsa, mari nappa lempu. Toh, kalau ki pikiri akkalaiye, aga sini alo ke Palestina, na di malluru koro, de to na transi. Ah, na kasi lecce si loko koro. Loi na pagguruki makkeda koloki salama dari masjid ke masjid. Karena kita ini pejalan, pajokka manekki, musafir manengngi makkokkoe, Pak. Jadi tetegi narapi wettu masiji tasappa. Pak, Nabitta lo siruntu Puangnge, masjid ke masjid. Pappada mato ko loki menre Mekkah, loki menre umroh, ko sebelum menre ki di Juppandang, leppaki jolo massempajang ko masiji kampongnge. Betul? Polisi ko matu umrah, leppasi ko tu massempajang, nappa lettu bolae. Aro, sempajang barangka, sempajang takkappo. Mappakko matoro ko lettuki koro. Aro. Makanya, Pak, dari masjid ke masjid. Tapi mega to menre Mekka, ya bana lokko masjid, lokka lona menre Mekka, pole lisu Mekka tama, de na lokka di munrinna. Oh, bermasalah to iya. Makanya itu masjid ke masjid. Sukkuruki, Pak, ko nasamage sionroni masjid. Makanya sane logi loko koro. Ate ketattana jalur dua. Wah, kebahayaan. Nulle pula tu massempajang, Pak. Igana bisa tapa tadi gaga. Tapi ko iya, Pak, gellona iya. Bergantian. Dan yakin dan percaya, Pak, iya ko macaweki ri Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala, Pak, jamin. Bukan karena banyaknya, tetapi karena keberkahan hidup kita yang berkah luar biasa. Nah, sebelum ro dilanjut pemeng, sebelum berjumpa dengan Allah, diwajibkan Rasulullah ipaccingi jolo atinna. Maka diperintah malaikat Jibril sesse adda'na. Dalam sejarah, isesse jolo ini. Untuk apa dibelah? Karena untuk membersihkan hatinya Rasulullah. Apakah hati Rasulullah tidak bersih? Apakah hati Rasulullah tidak suci? Mapaccingi, Puang. Tapi iyaro idi rupa tauwe naloraki magguru makkeda sedangkan Nabi manessai paccinna, sedangkan Nabi manessai sucinya, ketika Allah ingin kita berjumpa dengan Allah, maka perlu dibersihkan kembali. Maka persyaratan orang sholat, dena sesempajangi ko dega jenne'na. No? Pak, itu majjenne, tennia itu perintah Nabi, perintah Puang. Ya ayyuhalladzina amanu idza kuntum lis-shalah faghsilu. Sininna tau mateppe' ko longna sempajang, ajjenneki. Suroki majjenne. Dan di situlah berwudu mencerminkan keseriusan dalam ibadah. Iya ko magello carana jenne'na, magello to carana sempajanna. Tapi ko mammaling-malingi jenne'na, 99% mammaling-maling sempajanna. Yakin saja, Pak. Iya nengka majjenne pappada pabbalae, mappakko tu massempajang. Pak, engka tu majjenne pappada tu massila. Hi! Ko narapi timuna de metto natri mo manganga bana pada ngempoi. Wai. Ya biasa kan minta. Anak itu mappakko majjenne ngempoi. Mangarasi sebelah nambo nai. Mattollo na collo ciji lalena. De na gakkale gallo jenne na pana kenna maneng. Itu. Nah, ko to majjenne, engka to tu, Pak. Iya tu dia kurangi dari tangan ke siku. Iya mega majjenne dari siku ke tangan, Pak. Napakku majjenne. Jadi iya nakenna ledeng, nonno koi, padahal di sini begini, Pak. Dari sini ke sini, bukan dari sini ke sini. Aro, makana itu tu majjenne, aja mapperi-peri. Karena ipaccingi secara mallahirenna, juga diniatkan ipaccingi secara batinnya. Itu mallahirengnge nakenna wejenne, secara batinnya dosa-dosa yang dilakukan anggota tubuh. Kade itu ga jami watakkaleta, dena abbu tassalang. Dibisseti mue, igana pura maggosip, makalelle nacurita bali-balinna. Oh. Makanya, Pak, itu perlu. Nah, makanya dibisse maneng. Biasa tu, dosa-dosana jadi bahaya. Tu di mala gaga, cenyaga ganna. Apalagi ko lokko botting na puji ladde mala gaga. Madosa maneng tu ya. Ibu? Oleh karenanya dicuci semua, dibersihkan karena Puang Allah Ta'ala, "Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin." Sitongenna Puang Allah Ta'ala napoji to sitobae, makkutopa to simappipaccingnge. Aro, makanya itu, Pak, itu istighfar ki, perbanyak istighfar. Pak, napoji tu Puangnge. Sedangkan puraki massempajang to istighfar. Aro. Nah, yang kedua, ya ko maccani matterima kasih ri Puang Allah Ta'ala, perbanyak istighfar dan perbanyak membersihkan diri. Yang kedua, Bapak Ibu hadirin, yaitu persyaratanna ko te massempajang, tapadecengi pakeatta. Pakaian sholat harus dua, bersih dan suci. Bersih, bahasana tu tapake bersih ro. Pak, dega rotana digabungkana, tapi sucinya dulu. Yang mana maksud suci? Wassele aga delliang pakeang sempajang. Itu dah aku tenang. Iya ko wassele ipaddongo-dongo ti delliang pakalu berarti tidak suci. Aro? Iya ko wassele nomoro melliang pakalu berarti tidak suci. Wassele slot, wassele judi melliang pakalu berarti tidak suci. Walaupun bersih. Nah, makanya antara bersih dan suci, dena dipassaraiai. Ini penting, Pak. Pak, mega makkoko apolengenna dui. Wassele meppai mana dui melliang pakalu, bahaya. Tapi makkoko, Pak, mega ladde tau. Yang penting lo dinrengi. De napikkiriki anakna, umai mana wekka 10 natamba ti inreng judulna. Ih, mega ladde makkoko, Pak, bidang, canya bidang anak, bidang dui. Banyak sekali, Pak, renteni koi, kade, pinrengi ko, lisu si koi, lisu si koi. Hati-hati. Apalagi ko pinrengi te, Pak, nawaja na de namanyameng peneddinna, wih, de na dega barakka'na itu agagae. Beppai lagi, Pak, iya manessa hallala, ko de nasuroki panitia, de to manre. Dega barakka'na tu. Tapi de nasuroni panitia, jadi jeppuni barongko. Kan makkiro, supaya ada keberkahan di antara kita. Ko purani ero, usahakan ketika sholat jangan mabbala-bala. Nih, Pak, aga iya tu sempajangnge ise'na, kan miraje kan ise'na sempajang. Pura ise'na sempajangnge kan paddoangeng. Ise'na paddoangeng kan paringerang. Ise'na paringerangnge pangkaukeng. Maka lima ini tidak boleh ditinggalkan. Maka ketika di dalam sholat ada doa, maka sampaikan benar-benar. Pak, mega to millau doa, Pak, jadi simakkeda aga we millau. Sholat itu kan doa. No? Mari mabeleki. Allahu Akbar. Diakka jaritta, Pak, gerakan memberikan tanda kepada kita bahwa tidak ada yang kuat, tidak ada yang hebat kecuali Puang Allah Ta'ala. Pak, ini lagi angkat tangan. Dia tu ko to angkat tangan berarti menyerah. Ada tu ko mitaki polisi mallu preman. Aga naseng polisi, "Jangan bergerak, angkat tangan." Kapan bergerak? Malleppui tina. Angkat tangan no, jadi kedo. Atau pada tu ini, ya ko diakkani jari, Pak. Aja nu ta baca, akkani jaritta, berarti kita itu hina di hadapan Allah. Dibaca siro, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Aga siro dipau? Sitongenna sempajakku Puang, ibadahku Puang, pappedalletta Puang, tuoku Puang, nennia mateku Puang, degaga issekku, issetta manengmi Puang. Pelan-pelan baca supaya disseng makkeda, "Oh, apa aku balik dipau?" Dibaca siro, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Komi metto maridi monro pasujui rupakku Puang, komi metto maridi monro maddarari Puang. Degaga wonro marillau sangaditta Puang. Aro. Jadi ko dibaca ni ro, jadi gaga onro millau sangadinna. Pak, ko dibaca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, na tili menre mopi ki coppo bulue. Tili nonno mopo soloi si menre mopo rakkang, jadi gaga bettuanna iya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Pangka mopo donro marillau. Ka makkedaki. Sedangkan ke, Pak, ko to tudang, ko to pura sujud, pitu paddoangeng dipau. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Aro. Paddoangeng maneng tiro. Rabbighfirli, Puang, addampengekka, Puang, warhamni, aramaseika, Puang. Aro, purani addampengeng, amaseni. Makana tu ko millau doakki, Pak, ipalecce jolo, jolo addampengeng bettuangenna. Iakui jolo kesalahatta. To? Mega to, Pak, dena ni anu, Pak, delo mangko kesalahanna. Ne Puang Allah Ta'ala loki bani te mengaku, maka do mengaku ni yai. Pada matokon tikkaki polisi. Ibu, iya natikkako polisi manessano melanggar, jadi mo tebbe baca. Ini jolo, Pak, jolo, jolo, telepon jolo keluargaku Juppandang ke Polda, Polda. Halo, Mure, tikkaka polisi. Aja no mo tebbe baca, mace bae polisi, ma manessa-nessano melanggar. Ansana ko matteru-teruki ko he. Atau engka pelanggaran, ko de rapi tenneng. Atau iko manessano melanggar, ai lo dampeng no di polisi. Wih, Pak, taddampengakka, Pak, kasi. Mata dena manessa, Pak, dewi tero tanda-tanda, Pak, wi, dewa, Pak, ko pengo, Pak, dewi, taddampengakka, Pak. Misalnya to ko to maco, Pak, terima kasih. Ya, pelan-pelan ki di, Bu. Aja apa ko, Pak, manrasa gitu, sileppo gitu. Dena mace polisi, Pak, melo dampeng ki. Tapi iko tona sali, iko tona matebbe baca. Mabillahi tai pole de, ko sudula pengamar de keteppa. Ditipu di pose. Aro. Makanya makko matotu ri Puang Ta'ala, akui mi jolo. Ko purani mengaku, illoni. Makanya ketika berdoa dan meminta kepada Allah, usahakan disanjung. Ko perlu takka limatta. Ibu, Pak, orang yang meminta mengangkat tangan, akhirnya anre gurutta, masiri matane Puang ko dena lekki. Pak, dena gadis semua. Pada metu ko kemang mengemis-ngemis ku tu jolo lapangan itu di lampu merah. Pak, dita Puang. Dena ko anre Puang. Mesti boboki panakka jarinna. Tapi ko mita, Puang, duita Puang. Dena ko anre Puang. Dena mesti bobo mitai. Pak, tetto banta bawa tapi, Puang, kasi degaga duiku. Wih, namo degaga dui biccu tappang kato. Mesti bobo ata. Makko matu ri Puang Allah Ta'ala, Pak. Ko parellu akka jari tatteriki. Ayo mucetteri. Tuh. Maka ini berbagi, Pak, ini luar biasa. Setelah itu, koloki pakkasse niatta lao ri Puang Allah Ta'ala, tingkatkan nilai-nilai iman kita. Terlebih dahulu, Pak, sempajatta ini. To sukkuru itu, Pak, ko nulle pigau sempajang. Karena salat tidak ada tawar-menawar, Pak. Iyaro jama-jamatta pura natoro dalle'na Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, saya bahkan sampaikan bahwa apapun yang kita lakukan, yang de' nasa maturusi Puang Allah Ta'ala, Pak, pasti akan hancur. Iya ko Puang Allah Ta'ala lo mala gaganna, wi, taccilalona Puang. Ini baru-baru kasi pole ka, pas labe ka pole Ajangale, menre Bone. Kebetulan pas kebakaran dua boccoe, cedena polsek dua boccoe. Iya, dua bola kasi cappu silessuretta. Mudah-mudahan keluarga kita di sana diberikan kesabaran. Dena genne 2 jam. Rata dengan tanah. Megani koro macena sellele pemadang, lele kebakaran. Pole bajo lo koro, piko cara lo luttu. Makanya ya biasa tokka macai kong ke kasi keluargana punna bola, tappa najoro pemadangi. Lelewu naseng cappu napa kongka. Maka deka missa mo jama-jamane nallari setang ero toe. Ih, tadampa ka digatu pemadam, Pak, di lari makalallai, tette madire ya kongko dolona lulu. Namanya saja pemadam, uki se koro bacana itiro. Pemadam kebakaran, artinya ko apa sogi? Pappedde api mallumpa. Jadi mallumpa metto, binapi telpongi. Eto? Sandena makkedi koro, pencegah kebakaran. Sandena de wenni mutelpongi, de nakkanre. Pangke metoni standby, tapi izinnya pencegah, pemadam. Jadi, jummu cairi ro pemadamnya, Pak. Pemadam itu senna dan pemadam. Pappedde, anu mallo, anu pedde. Pikiriki cedde, Ibu, ya. Pak, mega tu mama, tappa naseng, dongo naseng, mala bangku, ya. Weh, de na dipakkuro tau. Missa mo jama-jamane ro, Pak, nyawa na ranreng. Iya, ada tu kan keluargaku pemadam, tapi kasi masih tu nyawaku mita. Coba bayangkan, Pak. Pak, pura makkeda ka tette makkanre, Pak, nasaba cappu boleh, Pak. Anu makkanre mutelpongi, bekene de pa nakkanre mutelpongi, Pak, de nakkanre. Macai to ka sedih. Makanya tabe, di Puang, jangan menyalahkan orang lain. Itu, Pak, namo siaga pemadam lokka, ko nappi totorame tu Puang Allah Taala lo cappu, cappu. Ih. Sedangkan to pemadam biasa mallumpa, namana salina tiwai. Itu, ya, kalau dipikiri, manreki lagi manassi ditimpu biasa maddenne. Ko tenni metto dalle'ta, Pak. Lo nali Puang Allah Taala, taccilalona. Tega contona, Sumatera, Aceh. Tena genne ciwenni cappu bola, lollo punna bola, lettu mako kede ditai. Apa hikmahnya? Tabe, namoto 50 taung diakkaresongi, Pak. Ya, ko lo nali Puang taccilalona. Tega topi, malasaki, dega pabburana. Nala Puangnge, cappu gaga dia balu maneng, dega runtu lasata. Lisuki boleh paji malasa, lo memang tu banali dalle'na Puang. Makanya, koloki mattongeng-tongeng, assidekkaki, Pak. No? Alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra. Berbagilah di wettu cedde, lebbipi ku wettu megai. Iya ko pole de mulle mabbere matebbe e, cedde e na. Ko de pole mulle mabberang cedde anre, anre inungnge na. Ko de pole mulle mabbere-bere inung, cawa-cawata na, pasti dekka mato. Pangka to, Pak, de nabbere dui, de nabbere anre, de nabbere inung, namo cawa marekke to. Pangka mato to, Pak, wih, lessa pa cawa. Mawe muse cawa. Na itu cawa berkah, Bu. Pada mato to ko loki loka mangelli, ye ko engka metto pabbalu na magala, magello to pangelli tu, pada memenni, tapi ko engka pabbalu tu massa musu. Oh, lo tama te de na jai. Tamaki Puang, ane Puang, wih. Namo tani aji, tamaki Puang aji. Oh, parellu tau e. Karena maccaki mewada, itu naseng to panrita, ko loki makessi, maccapi duppe to pole, maccaki panguju tollau. Itu, Pak, kuncinya. Makanya tomatoakku sisebbu biki ke hadir, ampe kedo ero akhlak mana ero nonroi. Maccaki tamaki Puang, mami macam mappuang. Na de to cipe ko mappuang. Ni, Bu, na sebenarnya alo mappuang matanre no kena awe pada-pada mana muki. Makkeda to panrita, nigi-nigi pakalebbi padanna rupa tau sitongenna gilingi napakalebbi alena. Aro, jadi ko maccaki mappuang, dipakalebbi aleta. Ini penting, Pak, kami sampaikan. Jadi terakhir sekali saya ingin sampaikan, tabe di Puang, mari kita mengajak anak-anak kita. Ko lisuki pada bolata, taparesse sempajanna. Di, anakta nabawana sempajakki. Di, sempajakki nak, de tu gaga angke'na ko de gaga sempajang. Ya, iya macona contoh to, ya, sempajakko nak, de gaga diti mate cuma sempajang. Ya, sempajakki. Munripi puasana, sempajanna dolo. Pamega tu matu ko ramalangi, puasana passa, sempajanna de gaga jaji. Apposoko na, apposoko. Hei, ma de ulle ma, lele sek. Otoko yang penting purno man subuh tinro no mano. Yang penting lobi buka ti moto, de na gaga sempajang jaji. Guru-guruna tomatoanna. Padahal kalau iya pribadi po tabe masuk agama, sempajangnge jolo dimunripi puasae. Makana mega tu matu berkembang ko ramalangi, taddampengakka. Mega tu matu ko ramalangi malessi mappuasa tapi de nassempajang. Wei, mappammula na anak lettu tomatoa. Pappuasa maneng, tapi de nassempajang. Tapi sapparakka coba passempajang de nappuasa. Siladde'ki runtu. Apa maknanya? Paddiolo sempajanna, munripi puasana. Magai, nasaba ko magello sempajanna, maccei puasana. Tapi ko puasana magello, belum tentu maccei sempajanna. Oleh karenanya, tabe di Puang, kita sebagai orang tua, mari kita mendidik anak kita dengan baik. Bahkan Nabi memerintahkan kita, paggurui anakta massempajang mappammula beccu. Nah, oleh karenanya, mari kita senantiasa mendoakan, mamuare saya doakan sininna silessurekku yang ada di BTC ini, sarekkuammengngi pada narekki dalle mabbarakka Puang Allah Ta'ala. Bukan karena banyaknya, tapi karena berkahnya. Wappanreangngi anak-anak, yappanreang keluarga, kita tinggalkan keluarga dari pagi sampai sore, bahkan sampai malam, tiada lain untuk sappai dalle hallala'na Puang Allah Ta'ala. Aja musappa megae narekko de nabbarakka, lebih baik cedde narekko engkaki masa sagena pappeneddita idi keluargata. Mungkin itulah yang bisa kami sampaikan. Terima kasih atas perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Billahi taufiq wassadah, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.